Road Report Anno Domini 2026. No i pomimo tego, że pługopiaskarki jeżdżą po drodze krajowej, póki co tragedii nie ma, ale wiadomo, śnieg pada powierzchniowo, pługopiaskarki działają liniowo. Ale jedna rzecz jest zaskakująca tej zimy, że drogowcy nie rozłożyli siatek wzdłuż dróg. Także przy tym drobnym opadzie, jakiejś drobnej frakcji, jaka obecnie sobie teraz pada, niewielki wiatr wystarczy i już będziemy mieli nawiewany śnieg na drogę. Także choćby pługopiaskarki jeździły co godzinę, to uja to da. Pozdrawiam.